Hello, rimchaksoa, sakantikon changsataie gitalgipa video-ni bakna. Degimde Use Me, Use Karega India mo. An·ching Use Me-ni gimin da·alba skie ra·angen. Degimde na·simang angni cholakoba nikenga, banner-ko nikenga mo. Jerangan na·simang online ka·na gita sika, ia Use Me-ni cholako na·simang online ka·na gita man·gen ne. Na·songna iano product-rang donga mo. Da·ode bilongen ia product-rangba discount donga mo. Degimde na·song je je product-ko nangachim na·song online ka·na gita man·aigen. Altuen na·songna sokbaigen, na·songni pin code-ko iano gapatna nanggen. Pin code gapatjokonode, na·songni pin code gapatgipaona sokbaigen ne. Degimna ia background, ia light teng·datani a·sel angni chola gipok ong·ani a·sel dakpile mikdatenga mo. Deba jeba ong·bo ua background-de important ong·ja mo, an·ching skie ra·angna. Degimna, na·simang iano Use Me-o bang·batan recharge ka·na gita changjengani aganatenga mo. Uni gimin da·alde anga na·songna recharge ka·aniko anga skiatna gita am·enga. Na·songna anga screen record on·atgen, na·song niangna gita man·gen mo. Degimna, jerangan na·simang iano join ka·kujachim aro join ka·na sikenga. Na·simang ia 2026 bilsio gital ong·e na·simang join ka·na sikenchim ong·ode, na·song join ka·na gita man·gen. Jerangan join ka·kujachim, re·angbo description-o anga na·songna link-ko on·atjok. Ua link-ko sikdepe na·song download ka·enbana, na·simang install ka·e na·song ia Use Me-o join ka·na gita man·gen. Ia Use Me-o join ka·na gita PAN card, Aadhaar card-kosan nangaia mo. Degimna bang·a documents-rangko dingtangtangrangko nangja mo. Degimna bank account add ka·na, gimik dakna, na·simangna ia video skigiminrang donga, aro ma·sijagenchim ong·ode, na·song comment box-o janapatna gita man·gen, na·simangna anga talatna gita man·aigen mo. Degimna, ia Use Me-o kam ka·giparang mitamde jajaenga mo. Degimna ia Use Me-o coins-chi recharge ka·na man·a inemna mitamara chanchia. Ia coins-chi na·simang recharge ka·genchim ong·ode, na·song ianode totally-de na·simang coins-chide na·song recharge ka·na gita man·jawa ne, ripengrang. Mainanoba na·ango badita coins dongachim, ua coins-ni kride ong·jawa, deba iano coins-ko na·song deduct ka·na gita man·gen mo. Chanchipe example-na gita haida gong 5, gong 10 ba 15 dakerang na·songni ia coins-ni gita na·songni account-ni tangkako deduct ka·gen mo. Mainanoba save ong·gen, jeko agangenchimode mo. Na·song recharge ka·enga ong·ode, 236-ko na·song recharge ka·genchim ong·ode, ia Use Me-o coins na·song bang·e donggenchim ong·ode, na·song haida 230 ba 225 dakerang gamna nangnaba donga mo. Degim na·song deduct ka·aniko na·song man·gen, save ong·gen na·songnaba mo, na·song Use Me-o na·song recharge ka·na gita, aro bill payment ka·na gita, aro dingtang dingtang iano na·song TV recharge ka·na, dingtang dingtang dakna gita man·a mo. Iano gas, cylinder gas-rangna an·ching iano bill gamna gitarangba man·a. Dake an·ching iano jakkalna gita man·gen Use Me-o mo. Degimna da·alde, na·songna anga mai dake recharge ka·na gita nangachim, nang·ni phone-na Jio-ba ong·china mo. Jio-ba ong·china, aro Airtel-ba ong·china, BSNL ong·china, je dakgipa sim-ba ong·china, na·simang iano recharge ka·na gita man·aigen ne. Iano Jio-san man·aigen ine ong·ja, Airtel-san man·aigen ine ong·ja ne. Je sim-koba na·song recharge ka·na gita ianode man·aigen. Bilongen altua recharge ka·naba na·song dakpile iano process raka ong·ja, na·songni account-o tangka dongna gita nanggen, na·songni account-o tangka donggenchim ong·ode, na·song coins-chi, na·song adita percent-kode deduct ka·enbana, na·song iano recharge ka·na gita man·gen mo. Degimna na·song Use Me-o join ka·kuja ong·ode, ba ka·na sikenga ong·ode, changsatai aganatenga, register ka·bo, na·songna description-o anga link-ko on·atjok mo. Degimna Use Me-o kam ka·enggiparang da·alo aditan chu·sokanirangko man·engaha, aro aditan tangka paisarangkoba bilongen man·engaha mo bisong. Degimna ia Use Me-de namancha·ani aganasan man·enga mo, mai dake anga agankugen, ia Use Me-kode bilongen mitela, aro anga an·tangnaba bilongen dakchakenga mo. Degimna ia Use Me-an dakchakenga, degimna na·song mitamde chanchia, iano monthly 10,000 man·a inemna agana. Deba na·song monthly 10,000 man·ade, na·song rank man·na gita nanggen ne. Rank man·genchim ong·ode, haida 10,000-ba bate na·song monthly-o cha·na gita man·gen, iade mo. Uni gimin, 10,000, 15,000 dongjaede, nang·ni rank-ni krisan ong·aigen mo. Na·a rank dal·genchim ong·ode, mabenrangona sokanggenchim ong·ode, haida 10,000-ba batnaba donga, 15-ba batnaba donga, haida 25-naba donga mo. Uni gimin, na·song iano rank man·jok ong·ode, na·song tangdoangna gita man·aigen, aro man·gnirangba bilongen barianggen, aro na·a an·tangni line-ko, an·tangni team-ni manderangko tarina gita nanggen, aro an·tangna line tarina gita nanggen, ua nang·ni team-ni manderangko nirokna gita nanggen, iasan mo. Uni gimin iarangko dakgenchim ong·ode, ia process-rangko ja·rikgenchim ong·ode, bilongen nang·na dakchakgipa ong·gen ia Use Me application ge·sa mo. An·ching India-ni ong·a iade, ian legal document man·emingna Use Me company bikotgipa ong·a an·ching India-o mo. Uni gimin sakantikon mitela, degimna an·ching joljol, na·simangna anga screen record on·atenga, screen record-o na·song niangna gita man·gen, mai dake an·ching recharge ka·na gita nangachim mobile-na mo, je sim-koba ong·china mo, an·ching recharge ka·anggen da·o, recharge ka·aniko skianggen, hai an·ching joljol screen record-ona re·baskana mo. Degimna da·ode na·song Use Me application-ko an·ching open ka·atna mo. Use Me application-ko open ka·ani ja·mano na·song iano mai dake recharge ka·na nanga, da·o na·song joljol niangna gita man·gen mo. Iano recharge ka·na gitade bilongen altua na·song neng·na gita nangjawa, degimna na·song iano recharge ka·na gitade na·song iano sikdepna gita nanggen ne, iano save-gipa donga mo. Ia save-gipako sikdepna nanggen. Ia save ingipako sikdepatbo mo. Ia save-ko da·o an·ching sikdepatna. Save-ko sikdepani ja·mano na·song iano mobile gipako nikenga. Ia mobile gipako da·ode na·song sikdepskana gita nanggnokne. Da·ode na·song iano gas-na na·song gamnaba man·aigen, shopping ka·na man·gen, map pin purchase ka·na, aro iano use me, maben, maben ong·ja, even mo, even iano donga, na·song niangna gita man·aigen, fiber recharge ka·naba man·gen, aro garirangna insurance ka·naba man·gen, aro dish TV-rangna na·song recharge ka·na man·gen, electricity-na current-rangnaba gamna man·gen mo. Da·ode an·ching iana mobile-ko sikdepatgen mo, mobile-na an·ching da·ode recharge ka·gen. Mobile-na recharge ka·na na·song iano indake dokna gita nanggen. Na·songni mobile number-ko iano skanggipa doke ra·chengna gita nanggen mo. Iano mobile number-ko dokbo, aro uni ja·mano iano select ka·na. An·ching mobile number-ko skanggipa dokachengna, anga angni number-ko na·songna doke mesokatenga ne. Da·ode anga mobile number-ko dokaha. Mobile number-ko dokani ja·mano da·ode ka·mao na·song nikenga. Iano ka·mao, iano sikdepna gita nanggen ne. Iano sikdepo my SIM-na choose ka·na gita nanggen ne. Iano indake sikdepo, na·a iano nikenga mo, Jio ma, ma BSNL ma, Airtel ma, Jio ma, mo iano na·songni SIM-ko choose ka·chengbo mo. Nang·ni SIM Airtel ong·ode Airtel-ko sikdepna nanggen, Jio ong·ode Jio-ko sikdepna nanggen mo. Da·ode anga Jio-ko sikdepatenga. Jio-ko sikdepani ja·mano na·song iano country na·song select ka·na gita nanggen ne. Meghalaya-ko na·song sikdepo. Ba India, Meghalaya aro na·song je district-ni na·song iano sikdepna gita man·gen, Manipur ma, Mizoram ma, anga da·o Meghalaya-ko sikdepatenga. Meghalaya-ko sikdepani ja·mano da·ode na·song iano view plan dakna gita nanggen ne. Iano plan-ko choose ka·bo mo na·song, baitaniko na·song chipgen. Iano choose ka·bo, iano choose ka·bo mo. Na·song iano unlimited SMS 1 day, ia gimikko na·song nikaigen ne. Na·song recharge baitaniko ka·gen. Aro data pack-ko chipgen ma, aro Jio phone ma, nang·ni phone-ara ma, talk time-ko chipgen ma, ma na·song iano Bharat gipaba donga mo, Jio Bharat phone, ia Jio Bharat gipa, iarangko na·song choose ka·na gita man·gen ne, Hotstar ma. Da·ode anga na·songna mesokatnasa nam·enga ne, mesokatnasa nam·enga. Da·ode unlimited-ko anga iano sikdepatenga, 299, 239-ko anga sikdepatgen ne, 239-ko sikdepatgen. Iako sikdepani ja·mano da·ode na·song iano proceed dakna gita nanggen. Ia proceed to pay gipa donga. Ia proceed to pay gipako da·ode sikdepataibo. Uni ja·mano da·ode na·song iano coins apply ka·na gita nanggen mo. Iano earn 24 use me coins na·song iano apply dakna gita nanggen. Ia apply-ko sikdepatbo. Ia apply-ko indake sikdepatbo, da·ode 24-de na·song iano coins re·angjok mo. 24 coins re·angjok. Uni ja·mano pay ka·jokonde na·song komignok ne. Da·ode pay ka·nade, iako na·song sikdepatainasa nangaignok, ia proceed to pay gipa. Iako sikdepatbo, iako sikdepani ja·mano na·songko maikana, ua Paytm-ona Google Pay-ona na·songko rimanggen ne. Mijade gitchamode indi dakachim Google Pay, PhonePe-ona na·songko rimanggen. Indiba da·ode maikana, da·ode na·song use me wallet-ona na·song da·ode ka·chengna gita nanggnok mo. Use me wallet-ona da·ode na·song tangka add ka·chengna gita nanggnok. Iako add ka·nara maike add ka·gen, da·o an·ching niangna mo. Da·ode iano na·song step-oba man·jawa, iandaken mesokaigen mo. Da·ode uchi tangka add ka·chengna gita nanggnok ne. Da·ode iakode ma·sijokba mo. Da·ode na·song iano coins donga mo. Ia coins-ko sikdepna gita nanggen. Apsan dake save-ko sikdepo. Iano coins donga, kosako ia nikenga na·song. Ia coins-ko da·ode sikdepatna nanggen mo. Ia coins-ko sikdepani ja·mano da·ode na·song iano tangka add ka·na gita nanggnok ne. Iano tangka add ka·na nanggen, add money donga mo. Ia add money. Da·ode add money-ko sikdepo. Mijanga na·songna recharge ka·na, membership ka·na skiataba mo, membership ka·na skiata, iandake na·song membership ka·naba apsan dake add ka·na gita nanggen mo. Da·ode iano, da·ode ia add to wallet gipa donga mo, add to wallet donga, ia add to wallet-ko sikdepna gita nanggen ne. Add to wallet-ko sikdepani ja·mano na·song iano amount-ko na·song dokna gita nanggen mo. Iano amount-ko dokna gita nanggen, baita 200 mo. 200, for example mo. Da·ode iano add dakatna nanggen, temporary add money unavailable. O iano add ka·skabojok da·ode mo. Iano add fund request donga mo ia, add fund request. Iano sikdepo ne, add fund request. Iano sikdepani ja·mano mai dakna nanggena, na·song iano amount-ko gapatna nanggen mo. Amount-ko gapatbo, amount-ko gapatemingna. Da·ode na·song iano nikenga mo. Iano amount-ko gapate ja·mano na·song submit ka·na nanggen ne. Da·ode iako sikdepani ja·mande na·song iano scanner-ko nikenga ne. Ia scanner-ko nikenga. Ia scanner-ko iano download ka·na gita nanggen. Ia scanner-ko download ka·bo. Download ianike sikdepataba iano download ong·aigen mo. Download ka·ani ja·mande na·song mai dakna gita nanggena. Da·ode Paytm-chi na·song re·angna gita nanggnok ne. Paytm-ba ong·bo, PhonePe-ba ong·bo, jeba ong·china na·song jeko na·song jakkalengachim uako sikdepaibo mo. Uano pay ka·aibo. Da·ode anga Paytm-ko anga sikdepatna. Paytm-ko anga sikdepatenga mo. Da·ode Paytm-ko sikdepatjok. Paytm-ko sikdepani ja·mano nang·ni scanner code-ko da·o download ka·gipa donga mo. Da·ode iano scanner-ko sikdepatbo. Ia scanner-ko sikdepani ja·mano iano gallery donga, gallery-ko sikdepataibo. Gallery-ko sikdepani ja·mano da·ode na·song iano skanggipao nikengjokmo. Ia scanner-ko nikenga, ia scanner-ko sikdepataibomo. Ia sikdepatbo, scanner-ko sikdepani ja·mano na·song iano baita na·song iano add ka·na gita am·engachim, anga 200 ine chanchibomo. Indakeming 200 dokeming na·song iano add ka·taibojokmo. Add ka·taibojok, add ka·ani ja·mano success ong·ani ja·mande, da·ode na·song ian dake dakna gita nanggen, success ong·ani ja·mande, da·ode na·song iano refer number gimikko na·song copy ka·na gita nanggen ne. Da·ode iako sikdepbo, chanchipe example-na gitamo anga iano ia 100 pay ka·ani chanchibo, 100 add ka·jok, iako sikdepbojokmo. Ia skanggipao. Da·ode iako na·song screenshot ka·e ra·bo ne. Iako nike screenshot ka·bo. Screenshot ka·ani ja·mano, da·ode na·song iano copy-gipako nikengamo. Ia copy ingipa donga, ia copy-ko da·ode sikdepbojokmo. Ia copy-ko sikdepani ja·mano da·ode an·ching Use Me-cha re·angtaigenok. Use Me-ona re·babojokmo. Use Me-ona re·baenbana na·song ia da·o na·songni screenshot ka·gipa aro reference number copy ka·gipa gimikko gapatna nanggen. Da·ode ian save-o sikdeptaibo, ia coins-o sikdepbo, uni ja·mande ia add money-o sikdepbo, uni ja·mano add request fund mo. Ia add fund request donga, iako sikdeptaina gita nanggen. Iako sikdepani ja·mano da·ode amount-ko na·song gapatbojok. Isi baita na·a tangka pay ka·achimo. Da·ode 200 example-namo. Iakode UPI-on donaibo. Uni ja·mano nang·ni da·si reference number copy ka·bakbako da·ode iano na·song gapatna nanggnok. Iano sikdep ka·ame dongbo. Dake paste ka·atbojok. Da·ode iano na·song proof upload-gipa dongamo. Proof upload-gipao photo na·song upload ka·na nanggnok ian dake. Da·ode upload ka·atnanga. Da·sio anga screenshot ka·jokbamo. Da·ode iako screenshot ka·gipako anga sikdepatenga. Da·ode iano na·song submit dakanasa nangaigenokmo. Ia submit-ko sikdepataibo. Submit-ko sikdepatani ja·mano adita somaini ja·man na·songni ia wallet-ona tangka i·bagen ne. Ia wallet-ona tangka napagen 200 ba 500 ba jegitaba na·songni ka·ani krisamo. Da·ode iano napani ja·mande mai dakna gita nanggenna. Da·ode re·angbojok uichi. Da·ode ianona ia save-ko sikdeptaimna mobile recharge-ko sikdepbo. Mobile recharge-ko sikdepeming ja·mande iano na·a nang·ni mobile number-ko gapatbojok. Mobile number-ko gapatani ja·mande iano na·a my SIM choose ka·bo. Iakode view plan dakemingna pay ka·taibojok. Uni dong·aigenok ne. Maming dakna gitaba nangjawajok. Iba nang·ni recharge nang·ni mobile-ona napeaigenok. Ian dake na·song tangkako iano Use Me-o wallet-ona add ka·chenge na·song recharge ka·na gita man·gen ne. Mitamde iako jajaenga recharge ka·na man·jajok ingiparangba donga. Unigimin indakesa da·ode na·song recharge ka·na nanggnok, membership ka·naba indakesa nanggnok ne. Indiba da·o mikkangchi update ka·taina am·enga, da·o changsa update ka·jakonode membership ka·na aro recharge ka·na, da·ode indake recharge ka·na gita aro membership ka·na gita nangjanok, tangka add ka·chengna nangjanok, na·song direct-an pay ka·na man·aigenok ne. Da·ode ma·sigenokbamo. Ian dakesa na·song recharge ka·na nanggnok da·ode ne.